Dai ragazzi, dai! Sveglia! Dai, dai. Bravo. citonato due volte! Cioè, non si può fare un bilancio, due volte che altro. Assurdo. Cioè, Bravo! dovrebbe vedere. Erika. Erika. Buona difesa! Dai, difesa! Corta! Dai! Su! Bravo! Forza ragazzi, dai, forza! Forza! Brava! Forza ragazzi, forza ragazzi, dai. Dai, dai, canestro, dai! No, no, vabbè, ma prova. Maglietta e tutto. Sì. Bravo! Dai, dai, Ale! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, che bello! Bravo! Bravo, Riccardo! Dai che va dentro. Noi non giochiamo così! Questo è un problema delle palle! Come dico, noi dobbiamo lottare fino all'ultimo secondo. Chiaro? Le palle ragazzi devono essere tutte nostre. Andiamo! Dai, dai, dai! 2 minuti, dai! Ok?